Ti'n fel am rhoi trosolwg cyflym i ni ar beth yn gwmws yw'r arolwg chwaraeon ysgol? Wel, mae'r arolwg chwaraeon ysgol yw'r cyfle i plant ledled Cymru i cael ei dweud ynglyn â y fath o chwaraeon maen nhw'n wneud yn ysgol, y fath o chwaraeon maen nhw eisiau wneud, y ffordd maen nhw'n teimlo am chwaraeon yn ysgol a yn eu cymunedau, ydyn nhw'n hyderus, beth yw'r rwystrigau sydd yn atan nhw rhag wneud fwy o chwaraeon. A dyn ni fel Chwaraeon Cymru yn cynnal yr arolwg yma pob 2 mlynedd a yn sicr dyn ni'n ffeindio fe'n defnyddiol iawn o ran y ffordd dyn ni'n gallu gweld beth yw'r darlun ar draws Cymru ar gyfer plant a hefyd un partneriad ni yn Llywodraeth lleol, yn ysgolion, yn cydweithio ar draws chwaraeon yng Nghymru. Mae'n defnyddiol iawn mwyn i ni gallu sicrhau mae'r fath o cyfleoedd sydd ar gael i plant yn y fath o cyfleoedd maen nhw am gweld. A pryd mae'r arolwg nesaf mynd i ddigwydd? Wel, mae'r arolwg yma yn digwydd pob 2 mlynedd. Oedd yr arolwg diwethaf 2018. Mae'r arolwg nesaf yn dechrau y mis Ebrill o ran mynd mewn i'r ysgolion 2021 a fydd e'n redig ar gyfer ar draws y tymor haf cyn i ysgolion torri i fyny. Ond wrth gwrs mae'r paratoiad ar gyfer yr arolwg yna yn dechrau nawr gyda'r ymgynghoriad sydd wedi dechrau ar hyn o bryd. Ti'n fel yn esbonio beth yn union sy'n digwydd nawr? Pam ych chi'n casglu'r adborth? Wel, dyn ni wedi dechrau casglu adborth yn gymwys ar ôl i'r arolwg diwethaf benni. Dyn ni wedi cael trafodaethau gyda'r pobl sydd wedi sicrhau mae'r arolwg yma yn digwydd ar lawr gwlad yn Llywodraeth lleol, yn ysgolion ac yn y blaen a gyda chwaraeon ar draws Cymru i gweld pa fath o gwelliannau gyda ni'n gallu wneud. Dyn ni nawr yn cael ymgynghoriad ar yr adborth yna i sicrhau dyn ni'n gallu adeiladu i gweld ydyn ni'n gallu wneud yr arolwg yn well tro nesaf. Dyn ni wastad yn eisiau adlewyrchu y fath o adborth ni'n cael. Dyn ni wastad edrych yn ôl ar pob arolwg dyn ni'n cynnal i gweld ydyn ni'n gallu wella hynny. A wrth gwrs, dyn ni yn neud na nawr ar gyfer sicrhau mae'r arolwg yn 2021 yw'r un gorau dyn ni erioed wedi gallu cynnal. A beth yw'r gwelliannau sydd wedi cynllunio ar gyfer yr arolwg? Wel, mae'r gwelliannau sydd wedi cynllunio wedi cael ei seilio ar yr adborth ni wedi cael yn barod. Mae hynny i wneud y fath o cwestiwn yn ei gofyn, y ffordd dyn ni strwythuro'r arolwg, a hyd nes at y ffordd dyn ni'n cyfathrebu'r canlyniadau. Dyn ni eisiau sicrhau mae'r adborth yna yn cael ei gweithredu, a dyn ni'n wneud yr arolwg yn rhywbeth sydd yn rili yn defnyddiol i plant yng Nghymru, i athrawon, i awdurdod lleol a pobl sydd yn sicrhau mae chwaraeon yn digwydd yng Nghymru. A'i rheini sy'n gwylio, fel gallen nhw helpu, beth yn union i chi'n gofyn i bobl wneud? Wel, dyn ni'n gofyn i pobl i cymryd rhan yn yr ymgynghoriad ar hyn o bryd i adeiladu ar y fath o adborth ni wedi cael yn barod, i sicrhau mae'r llais chi fel rhywun sy'n gweithio mewn awdurdod lleol, ysgol, mewn chwaraeon yng Nghymru yn cael ei clywed mwyn i ni sicrhau mae'r beth sydd yn dod allan o'r arolwg nesaf yn rhywbeth sydd yn wir yn defnyddiol i chi a ydych chi'n gallu defnyddio mwyn sicrhau mae'r fath o chwaraeon mae plant am weld yn gallu cael ei cynnal yng Nghymru. A fyddech chi'n gallu gweithredu ar yr holl adborth hyn i chi'n mynd i gael? Yn anffodus na fyddwn ni'n gallu gweithredu ar y holl adborth. Fydd hynna achos mae rai pobl yn mynd i gofyn i ni wneud pethau sydd yn gwrthwynebu beth mae pobl eraill eisiau gweud. Ar adegau fydd y fath o adborth ddim yn rhywbeth ni'n gallu sicrhau sydd yn cael ei wneud o fewn arolwg nesaf, ond falle bydd e'n rhywbeth allan ni adeiladu tuag at mewn 2024 ac yn ymlaen. A hefyd, dyn ni angen sicrhau dyn ni ddim yn newid pethau mwyn dyn ni ddim yn gallu adlewyrchu y fath o canlyniadau dyn ni gweld mewn arolygau sydd wedi bod yn y blynyddoedd diwethaf. Ond yn sicr beth bynnag dyn ni'n neud o ran yr adborth, fydden ni'n cyfathrebu hwn yn ôl gyda'r syniadau ynglyn â pam dyn ni wedi gweithredu a pam dyn ni ddim yn wedi gallu gweithredu a pethau penodol. I rheini sy'n rhoi adborth, sut bydden nhw'n gwybod beth yn union yw'r newidiadau sydd wedi digwydd a sut maen nhw wedi helpu? Wel, yn sicr fydden ni'n cyfathrebu pawb sydd yn cymryd rhan yn yr arolwg yma i gallu gwybod beth dyn ni wedi gallu gweithredu a beth dyn ni ddim wedi gallu. Dyn ni'n wir yn hyderus fydden ni'n gallu gwneud pob newidiadau sydd yn mynd i
gwella'r arolwg yn y dyfodol. Ble allan ni ddim wedi gallu wneud hynny, dyn ni eisiau sicrhau mae pobl yn deall y syniadau tu ôl pam na allan ni wedi wneud e. Ond dwi yn sicr mae hwn yn dechreuad o'r sgwrs. Dyn ni'n cael ymgynghorydd i'r hyn y bryd, ond dyn ni am cyfathrebu gyda pawb sydd yn o ran o'r arolwg. Os ydych chi'n canololog ar ei rannu, neu os ydych chi'n gweithredu ar canlyniadau sydd wedi dod allan, dyn ni eisiau cael trafodaeth yna ar gydol yr arolwg yma, o'r dechrau nawr yn ystod amser ymgynghori, hyd nes i pryd yn ni'n cyfathrebu'r canlyniadau a dych chi fel pobl sydd yn cynnal chwaraeon yng Nghymru yn gweithredu arnyn nhw. A os oes gan unrhyw un gwestiwn neu os oes rhywun moyn mwy o wybodaeth, ble allan nhw fynd? Wel, mae'r wybodaeth ynglyn â ymgynghoriad ar y wefan ar hyn y bryd, a mae'r holl wybodaeth i wneud gyda'r arolwg chwaraeon Cymru ar y wefan yn cynnwys canlyniadau yn y gorffennol. Ond wrth gwrs, os mae unrhyw un am codi cwestiwn, os mae unrhyw un am cael trafodaeth gyda ni fel tîm yn Chwaraeon Cymru, dyn ni wastad yn agored i'r syniad yna. Cysylltwch â ni a fydd ni mwy na hapus i cael trafodaeth penodol gyda chi.